Autoridade Baucau identifika ona uma 70 resin ne'ebé sei afetadu husi projetu alargamentu estrada. Ekipa konjunta husi Autoridade Munisípiu Baucau foin lalais ne'e fó ona marka ba uma komunidade hamutuk 70 resin iha área Lamegua, Sentrál, Bugaite no RSS, ne'ebé harii iha espasu públiku. Autoridade sei sobu uma sira-ne'e atu haluan estrada iha Baucau. Ekipa foin daudaun ita halo tau-SIS ba iha uma no kios sira ne'ebé mak okupa espasu públiku liuliu iha aldeia Lamegua, Sentrál, Bugaite no nune'e mós RSS. Atu fó hanoin ba ita-nia komunidade sira katak konstrusaun sira ne'ebé mak halo ne'e sira para lai to'o iha ne'e. Tanba ekipa konjuntu sei tun fila fali hodi halo reverifikasaun liuliu ba haree medida sira ne'ebé maka uluk governu Indonézia husik hela ba sira. Liuliu hanesan RSS. RSS iha kada medida ida iha 10 por 20. Agora, se sira ultrapasa 10 por 20, ida-ne'e mak ita hatete ba sira ne'e sira tenke hasai ida-ne'e. I ba RSS buat ne'ebé importante tebes ita atu ba muda uluk maka ba ijiene de orden públika. Liuliu ba fai-luhan sira. Tanba autoridade munisípiu ita haree katak se ita hamoos de'it ida iha oin, maibé iha kotuk ne'e ita haree sabraut hela. Ida-ne'e maka ita hatudu imajen ida ke la di'ak tanba RSS ita-boot sira haree katak fai-luhan mós entre uma ida ba uma ida fai iha klaran. Entaun nia prejuízu ne'e ba saida? Ba ita-nia komunidade sira, liuliu ba labarik ki'ikoan sira no inan-aman sira ne'ebé maka idade avansadu. Husu ba hotu-hotu atu koopera nafatin ho autoridade munisípiu. Ba buat ruma ne'ebé mak sira ladún satisfás, bele akat mai iha munisípiu atu bele hetan konfirmasoens dadus ruma, konfirmasoens informasoens ruma relativamente saida mak ekipa halo iha terrenu. Domingos Soares Fernandes sente triste, tanba antes ne'e la iha informasaun ruma, maibé ekipa sira tun derrepente hodi marka komunidade sira-nia uma. Ekipa ne'ebé, konjunta ne'ebé mai iha ne'e ne'e, ami sente ne'e, ami triste loos. Ami triste loos, tanba sira mai ne'e, sira mai marka arbiru de'it. Mai iha uma oin mós sira marka tiha, bá fali tiha uma kotuk mós marka tiha. I depois sira-nia liafuan sai mós, dehan be uma ne'e sei sobu hanesan fali tempu Indonézia halo be 6 por 6 ne'e mak hela. Seluk ne'e bele sobu hotu. Portavós bairru RSS, Maria Madalena dos Santos, hateten prontu atu koopera ho governu hodi dezenvolve sidade Baucau sai furak liután. Ha'u rasik koopera, tanba atu nasaun ida sai nasaun ne'ebé dezenvolvidu, nasaun, sidade ida ne'ebé furak, ne'e ha'u kontente, ha'u kontente atu koopera, wainhira kuandu mai iha ha'u-nia uma rasik maka kona, ha'u prontu atu koopera no bele hasai. Tanba ida-ne'e maka ita hatudu katak nasaun ida dezenvolvidu, sidade ida ne'ebé furak. Ita mós sai nasaun ukun an ona, nasaun independente ona, ita koopera. Atualmente, uma sira iha RSS kuaze marka hotu ona no kareta aat sira. Autoridade mós bandu komunidade atu hakiak fahi iha sidade Baucau, liuliu iha área RSS. Feliciano Venâncio Belo, GMN.